بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحان رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وسدد لساني واهد قلبي بحق نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. قال المصنف رحمه الله تعالى فصل المبيع قبل قبضه من ضمان البائع. Kita masuk membicarakan tentang hukum barang yang dibeli tapi belum diqabad atau belum diterima. Jadi di dalam masalah di dalam hidup kita itu ada orang yang menukar barangnya sudah dibayar tapi belum diterima. Nah, ini kayak apa hukumnya? Belum diambilnya barangnya. Ada juga pulang orang yang menukar barang, diambilnya barangnya, belum dibayarnya. Ada juga ya Allah. Nah, ini sama-sama sah, tapi ada aturan gini yang berlaku. Ada yang orang menukar barangnya ditukarnya, kada diambilnya, duitnya kada dijulungnya. Nah, ini kayak apa nih? Barang ditukarnya tapi kada diambilnya dan duitnya kada dibayarinya. Nah kayak apa? Nah ini kada sah. Macam lewat telepon misalnya aji jar semen 50 sak lah. Ulun tukari semen nang ulun tukari semuaan semen nang ada di Tokopean tu nah. Berapa? Ada 500 sak jar. Nah ulun tukari seberataan bayar kada menukar tukarlah jual sahlah gitu itu kada sah karena duitnya kada dibayar, barangnya kada diambil. Nah mbak kayak apa itu masih milik penjual. Mun misalnya ada orang yang hendak menukari semen adakah? Ya sempat ada. Kenapa? Karena itu hak penjual, masih milik penjual. Mbak duit belum dibayar, barang belum diambil, ini ngarannya kada terjadi akad jual beli di situ. Jadi mun ada orang lain hendak menukari, ya jual. Macam misalnya telah ulun menjual HP di wadah situ adakah jar HP jar? Oh ada HP iPhone 11 ada nang 128. Nah tahanakan dulu barangnya kena kutukari. Sah lah. Ya kada sah. Mun ada orang yang hendak menukari jual. Ya kalau lah kada perlu menahan apa nang orang kehendaki tadi. Nah, kalau misalnya barangnya sudah diambil, duitnya belum dibayar, ini ngarannya hutang ya kalau lah hutang. Nah, ini kasusnya kayak inilah yang kita bicarakan di sini. Barangnya sudah dibayari tapi barangnya belum diambil. Ulun menukar misalnya semen 20 sak, duitnya sudah ulun bayari, semennya belum ulun ambil. Nah kayak apa hukumnya? Nah ini jasidin min dhamanil bai. Yang pertama dulu, hukum yang pertama, kalau semen sudah ulun bayar tapi belum ulun ambil, itu ngarannya barangnya belum ulun terima, belum ulun ambil, maka itu masih tanggung jawab penjual. Jadi penjual bilanya ada apa-apa lawan semennya itu tanggung jawabnya. Terjadi hilang, terjadi banjir, terjadi apa misalnya meledakkah tokonya ya kalau lah itu harus diganti, masih tanggung jawab si penjual. Tapi pulanglah barang yang belum diambilnya meskipun sudah dibeli itu kada boleh dijual ke lain. Nah sekarang ini kan banyak ya kalau lah sistem ngarannya sistem dropship. Sistem dropship itu kita menukar misalnya kartu perdana di mana nukar di Jawa. Di Jawa menukar kan murah di situ kartu perdana. Nah lalu kita maulah PO, pre-order lawan orang. Jadi ikam nah aku ada bisi kartu perdana banyak. Nah ikam berapa mesan?
aku mesen 5, ikan bang berapa, aku mesen 10, ikan bang berapa, aku mesen 20, sudah. Lalu inya kan belum diambilnya lagi nih, kartunya sudah dijualnya ke lain. Lalu inya apa ujarnya, ulun bayari lah nih, ulun bayari, kemudian nang ini kena kirim ke sini, nang ini kena kirim ke sini, nang ini kena kirim ke sini. Itu kedesah, kada sah jual belinya, itu kada boleh. Kenapa? Karena menjual sesuatu yang belum diterimanya dengan sempurna itu masih belum miliknya. Ulun misalnya menukar HP ini lawan kaum, tapi ulun belum menerima lagi HP ini dari kaum, berarti belum milik ulun, bujur lagi nih. Meskipun sudah ulun bayari 1 juta misalnya, ini belum milik ulun lagi. Nah, karena belum milik ulun kada boleh dijual ke lain, kecuali sudah ulun terima. Nah, pas sudah ulun terimanya, ulun boleh jual ke lain. Kalau misalnya ulun kenalah antarakan ke wadah Pak Poniran, HP-nya sudah kujual ke situ, sidin sudah transfer pembayarannya. Nah, kayak apa nih? Kadesah. Kenapa? Karena ini belum, ulun kada boleh menjual barang yang belum ulun miliki sepenuhnya, harus ulun terima dulu. Nah, fa in talifa au atlafahul bai'u in fasakhal bai'u wa saqatas saman. Apabila misalnya telah ulun mesen semen 20 sak tadi, kemudian setelah itu belum ulun ambil, sudah ulun bayar. Nah, lalu semennya rusak. Semennya nih rusak, nang kayak apa jasidin? Atau semennya dirusak oleh penjual atau anaknya penjual nang merusak semennya, lalu kada kau lagi dipakai. Nah, ini jasidin secara otomatis langsung terbatal jual beli tadi, dan pembayaran itu wajib diserahkan kepada siapa? Kepada pembeli. Karena tadi barang nang ditukar nang belum diambilnya ini rusak sudah di tangan penjual. Pembeli belum mengambil sudah rusak. Nah, ini pembeli boleh mengambil duitnya pulang. Atau bisa juga kalau semen kan penjual bisa aja mengganti lawan semen lain ya. Kalau lah ini kan kita bicara zaman dulu lah, zaman dulu bukan zaman sekarang. Kalau zaman sekarang ini banyak alternatif pilihan lain. Nah, wa in atlafahul mushtari istaqara alaihi zaman wa yakunu itlafuhu qablan lahu. Nah, apabila si pembeli nang merusaknya, pembeli ini kada tahu bahwasanya semen ini adalah semen nang inya tukar. Sekalinya dirusak-rusaknya semen tadi rusak. Nah, ini jasidin, maka pengrusakan itu dihukumi sama dengan menerima semennya. Jadi inya apa? Pembayaran tetap terjadi, kada terbulik duitnya. Nah, begitu pula wa in atlafahu ajnabiyyun lam yanfasih bal yukhairu mushtari baina ayat safa yaghramal ajr bai'al qimah au yujiza wa yu'tis samana wa yaghramul ajnabiyyu al qimah. Atau jersidin, apabila ada orang lain yang merusak, maka di sini ada pilihan bagi pembeli. Bisa pembeli membatalkan jual beli, lalu orang yang merusak ini ganti rugi lawan penjual. Nah, ganti rugi itu biasanya rejin ganti rugi itu bukan dengan ganti rugi dengan duit nang harga semen itu, bukan lah. Biasanya kalau memakai ganti rugi itu biasanya nang dinilai kimah, bukan saman. Jadi ini supaya pian pahami dulu, di dalam bahasa Arab itu ada namanya sebutan saman, ada sebutan kimah. Nah, saman ini bahasa kitanya pembayaran harga barang yang dihargai saat dibayar itu adalah saman. Jadi ulun contoh akan misalnya nasi padang iwaknya rendang itu di Padang sini. Ulun ketujuh singgah di Wadahan sini, di Yuli sini. Yana ya kah Yeni kah Lene Lene ya, di situ ulun ketujuh, di situ di Lene itu nyaman anunya nasi padangnya, nyaman situ, di Lene itu kadang kena rendang, kadang kena ayam gitu. Nah jadi
anu rasanya tuh kada tapi menyengat benar gitu. Nah mun di lain menyengat kada tapi ketujuh ulun. Nah lalu nukar nasi padang di situ. Nasi padang itu kan kalau sepiring tuh biasanya di situ 20.000 itu harga. Nah, kimahnya rata-rata harga nasi padang seBanjarbaru itu kimah itu 20.000 itu rata-rata harga bahasa kita harga pasaran itu kimah. Nah, kalau saman itu harga yang kita bayar waktu membayar barangnya itu saman. Saman ini bisa lebih murah, bisa lebih mahal. Karena misalnya ulun nang datang misalnya kan ampun nasi padang ini pinan dulu guru sekalinya jar sudah makan berapa kadosah gitu. Berapa? Aja 5.000 aja jar. Nah, 5.000 itu ngarannya saman. 5.000 itu saman ngarannya. Harga pasar nasi padang berapa? 20.000 bukan 5.000. Nah itu harga 20.000 itu namanya kimah, harga 5.000 itu namanya saman. Bisa juga saman itu lebih larang. Pian misalnya ke Mataraman situ singgah di warung remang-remang warung Jabelai lalu merandam mie adakah mie soto Banjar aja sudah nih. Soto Banjar ada. Minumnya air putih aqua ini aja nah. Sudah. Tuntung berapa apa tadi pian makan mie soto Banjar apa ngarannya semangkok bentaloka kada. Ini bang bame minumnya soto Banjarnya 20.000 banyunya ini 5.000 jar. Itu 30.000. Nah itu namanya apa? Itu saman. Saman itu bisa lebih larang, bisa lebih murah. Nah harga pasaran ini berapa? Ini 500 rupiah aja harga pasarannya satu. Mie berandam berapa? Anggap aja larang akan mie itu 3.000, banyunya berapa? 1.000 berapa? 4.000 tambah nang ini 500, 4.500 saja. Nah, mun takana pian kayak itu apa nang pian lakukan? Apakah pian bayar 30.000 nang sesuai permintaan si Acil warung remang-remang tadi? Ataukah pian bayar sesuai dengan kimah artinya harga pasaran apa nih harga pasaran mie berandam tadi 4.000 ini 500 ya bulatakan 5.000 lah. Apakah pian bayar 30.000 apakah pian bayar 5.000? Nah dalam hal ini kalau pian ternyata dibunguli oleh si penjual itu nang pian wajib bayar itu adalah kimah. Kimahnya harga pasaran mie semangkok 4.000. Nang ini kimahnya anggap aja 1.000 5.000. Ya sudah 5.000 aja. Berapa cil? 30.000 jajilnya. Mie selawe ini 5.000, kita bayar 5.000 aja. Nah, apakah kita tamakan nang haram? Kada. Kenapa? Karena kita membayar sesuai dengan apa nang kita makan. Itu ngarannya bukan jual beli lah. Itu ngarannya ganti rugi. Kita ganti rugi karena kita memakan mie Acil tadi, meminum banyu sidin. Amunnya 30.000 baik kok Solo ya karena nyata jelas nyaman. Nah, ini nang kayak apa nih? Ya sudah itu bayar 5.000 aja. Kada perlu bayar 30.000 tadi. Amunnya misalnya sidin misalnya sarik apa segala macam kalau kita ke Polsek Mataraman tuh ya kalau nah itu bila wani-wani ini sama dengan apa nih memeras ya kalau memeras kada boleh kayak itu cara berjualan ya nang kada berkah adalah orang nang bisi warung lemang-lemang tuh sugih sampai hari ini ulun kada pernah tetamu ya kalau ya kayak itu aja seumur hidupnya. Nah jadi tadi paham dulu perbedaan antara saman dengan kimah. Saman itu harga waktu dibayar menukar barang, kimah itu harga pasaran barangnya. Nah biasanya kalau masalah ganti rugi itu biasanya harga kimah bukan harga saman. Kalau misalnya nih pian menukar pario ini bekas pakaian abah guru sekumpul, lalu pian tukari berapa harganya 20 juta, pian tukari lalu ada orang nang merusak pario pian tadi. Nah pario pian rusak itu nya mengganti apa? Bukan mengganti kimah 20 juta tadi bukan, tapi nya mengganti harga pario pada umumnya yaitu
harga apa? Harga pasaran berapa? 8 juta ya 8 juta jadi diganti. Nah ini jasidin, apabilanya orang lain yang bukan pembeli, bukan penjual itu merusak barang yang belum diambil oleh si pembeli, nah itu ngarannya jasidin tanggung jawab si yang merusak ini. Nah untuk pembeli itu bisa inya memilih antara dua, antara meneruskan barangnya diambilnya kemudian inya menagih ganti rugi kepada si pengrusak, atau jasidin inya membatalkan, jadi si pengrusak ini ganti rugi harga kimahnya kepada si penjual. Namun misalnya kayak inilah nang menukar ni ulun misalnya menukar apa, misalnya lah menukar HP kah, jadi mbahnya menukar HP nih karena ulun nang manukar aja jah ulun gesan pian nih harga pasarannya gurway 1.500.000, karena pian nang manukar aja ulun juali 800, jadi dasar kada membungul ini, dasar tahu di harga ya kalau lah ulun ini dasar tahu di harga, jadi bujuran murah bana 800 saja orang menjual. Atau nih kedosa HP ini jam tangan gini aja, nah nih anjir dapat semalam. Nah ini kan harga kimahnya jam tangan gini ulun lihat di pasaran di ponsel itu harganya 5 juta. Nah kemudian ulun ini nukar 1,5 juta aja semalam. Nah lalu harga pasaran 5 juta ulun nukar 1,5 juta, tapi jamnya belum ulun ambil dari penjual, ulun bayari sudah. Tiba-tiba ada orang lain yang menjapai-japai rusak, tegugur kemanakah misalnya, lalu dirujuk truk, lalu pecah apa segala macam rusak. Nah ini ulun nukar 1,5 juta aja. Amunnya misalnya ulun teruskan menjadi menukari jam ini lawan siapa, lawan penjualnya tadi, tapi karena jamnya dirusak oleh orang ketiga, maka jam ini bisa harganya lebih mahal. Jadi orang ketiga yang merusak jam ulun ini harus mengganti kimah. Harga pasaran berapa tadi nih? 5 juta. Nah ini harus mengganti ulun 5 juta, padahal ulun nukar berapa? 1,5 juta aja. Nah itu. Atau misalnya ulun kada jadi menukari, itu nang untung penjual, ujar penjual ini pasarannya 5 juta bang, ganti 5 juta untung juga. Jadi si penjual untung, si pembeli bisa untung apabila ini melanjutkan jual beli, dibayarnya dulu 1,5 juta lawan orang ini. Lalu orang ketiga yang merusak jam ini kenapa harus mengganti 5 juta kimah daripada harga jam ini. Nah itu bisa. Ini sama kayak lah orang bekawinan itu apabilanya telah maharnya itu kada ada harga, maharnya nih kada ada harganya. Misalnya ini bigi apa nih, sebiji tasbih ini lah dijadikan, ini bigi halusnya pulang ya kalau lah bigi halus tasbih ini berharga lah, kada ada harganya kalau lah, kada ada harganya benar. Nah lalu bigi halus tasbih ini dijadikan mahar pernikahan. Nah ulun jadikan bigi tasbih halus ini sebagai mahar pernikahan, atau sebigi baras dijadikan mahar pernikahan. Ini sahlah pernikahannya sah, tapi maharnya kada sah. Kalau maharnya kada sah itu kembali kepada mahar misil. Nah mahar misil itu bisa lebih larang, bisa lebih murah. Nah tergantung mahar misil itu, misalnya nang dinikah ini siapa, oh anak pertama ini adakah sepupunya pernah menikah, oh ada sepupunya di situ Banjarbaru sini juga, berapa sepupunya tuh jujurannya 60 juta, berarti ini 60 juta juga jujurannya. Jadi misalnya kayak ini telah nang bahayanya tuh pian nih kalau nyemu umpati hukum fikih lah, misalnya pian menikahkan anak laki-laki pian, lalu limbah itu sudah akur 30 juta, padahal nih binian yang akan dilamar ini itu kakaknya aja berapa, kakaknya aja jujurannya 100 juta, sepupunya 150, nang keluarganya nang lain rata-rata kada ada di bawah 100, nang ininya hakun 30 juta aja sudah. Sekalinya mbahnya tuntung akad nikah
ujar anak pian nang lakian nih. Nah duitnya 20 jutaannya aja julungnya jajabian nih. Lalu terjadi cekcok, maka semalam pian 30 juta kenapa jadi 20 juta jujurannya? Kami ada gini aja nah, mohon maaf aja, tapi akad nikah sudah ya kalau lah. Nah ini nang kayak apa nih? Bila terjadi cekcok di dalam masalah nilai mahar tadi, maka mahar 30 juta kada jadi, mahar 20 juta kada jadi, kembali ke mahar misil. Mahar misil menurut kakaknya berapa tadi? 100 juta, sepupunya 150, lebih larang baik pian akuri 30 juta aja ya kalau lah, jangan wani-wani merusak lain. Mun misalnya minta 30 juta, kakaknya berapa semalam? 15 juta, sepupunya 2 juta aja ya kalau lah. Nah ini kawan nih diganggu gugat. Nah itu mahar misil ini bisa lebih larang, atau bahasa kitanya kimah itu bisa lebih larang daripada harga nang diakuri. Nah ini kalaunya kita bicara tentang hukum agama. Kalau di wadah kita ini banyak nang kada pengetahuan agama, jadi ya bekekerasannya sudah. Bekekerasan kada ndak kada jadi nukari aja. Kada, nah itu sudah. Ya kayaknya sebelataan pahamnya kalau lah makmur kita nih macam di Brunei itu penerapan hukum syariatnya tuh luar biasa ketatnya oleh Raja Brunei, makanya makmur di situ. Tuan-tuan guru itu bergaji puluhan juta sebulan. Guru madrasah, guru TK 12 juta gajinya sebulan, guru TK. Guru apalagi guru madrasah pian 15 juta, mun guru universitas itu sudah 30 juta. Guru tingkat aliyah itu sudah 30 juta. Makhutbah aja sekali makhutbah itu $200 Singapura, $200 Singapura atau Brunei sama tuh harganya, berarti 2 juta tuh sekali naik khutbah 2 juta. Pengaruhnya jadi imam pulang $100 sejuta jadi 3 juta. Nah itu sekali khutbah aja ya Allah, saking nyamannya di sana. Mau di wadah kita sini mau khutbah kadang 50.000 100.000. Nah itu pang tadi. Nah kemudian berikutnya mana lagi nih? Nah wa idza ishtara syai'an lam yajuz ayyabi'ahu hatta yaqbidahu. Apabila seseorang menukar sesuatu, nah kemudian sesuatu ini belum diambilnya lagi, maka kada boleh dijualnya. Yang jodoh tadi kada boleh menjual sesuatu barang yang sudah kita tukar tapi belum kita ambil. Nah habis. Nah kemudian wal qabdu. Nah cara serah terima itu nang kayak pegerang cara serah terima. Nah wal qabdu fi ma yunqalu an-naqlu mislul qamhi wasyair. Nah kalaunya cara serah terima jasidin pada barang yang bisa dipindah. Barang yang bisa dipindah itu seperti contohnya di sini sakarung baras, sakarung bawang, sakarung garam misalnya atau sebagainya. Nah itu caranya dengan dipindah, asalnya sidin menjual sebelah sini lalu kita pindah, asal dipindah aja digeser sedikit kita terima, itu sudah jadi ngarannya diterima. Kalau misalnya barang yang kita tukar tetap kada bergeser dari tempat asalnya, kita bayar sudah, kada kita terima, kada kita kalau kita japai kada tuh. Kenapa? Karena kalau kita japai aja kada dipindah itu belum diserah terima ngarannya. Kalau untuk barang yang bisa dipindah harus dipindah, barangnya digeser ke sebelah sini, nah itu diterima sudah. Ada orang menukari boleh dijual, tapi kalau hanya dijapai dilihat kada digeser dibayari, ada orang menukari kada boleh, kada boleh. Nah wa fima yutanawalu bil yadi at-tanawul mislu al-asawbi wal kitab wa fima siwahuma. Nah kemudian jasidin kalaunya barang yang bisa diambil dengan tangan maka harus diambil dengan tangan. Misalnya ulun nukar HP ini kan kalau diambil dengan tangan, nah ini HP-nya sejuta, nah duitnya sejuta, bilanya ulun japai kayak ini aja kada diambil, itu masih belum dianggap serah terima lagi. Harus ulun ambil barang kayak ini, nah diangkat satu mat diandak, nah itu sudah dianggap serah terima. Atau pakaian sama itu kan kawa diambil lawan tangan. Wa fi ma siwa huma at-taqliyatu mislud dar wal ard. Dan jasidin pada selain nang barang nang kawa dipindah dan kawa diambil pakai tangan, itu seperti rumah, bumi,
tanah nih, berjual tanah. Nah ini jadi atau berjual mobil, mobil tuh mobil tuh kawa dipindah ya, kalau cuman hendak memindah itu harus masuk ke dalam Nah ini Jasidin caranya dengan mengosongi macam rumah, kita berjual rumah. Nah cara serah terimanya kayak apa? Bilanya sidin berjual rumah, ulun jual rumah beserta isinya. Nah itu kada perlu dikosongi, itu orang nang menukar masuk ke dalam rumahnya sudah. Biasanya kalau kita di sini serah terimanya serah terima surat, nah itu sama aja. Atau menukar tanah, itu serah terimanya dengan memasuki tanah dan mengosongkan semua apapun milik pemilik tanah yang sebelumnya. Kalau rumah tadi mengosongkan lemari, TV dan segalanya, itu kada masuk di dalam penjualan. Amun misalnya kayak inilah orang nukar rumah, ulun tukari rumah pian lah seharga 300 juta, ya ulun jual sudah. Nah bilanya secara mutlak kayak itu kata-katanya, maka apabilanya si penjual ini kada ada bertindak apapun di dalam rumahnya, itu kada mengeluarkan apapun, maka itu semuanya jadi milik pembeli. Bilanya kada ada bertindak mengeluarkan barang-barang miliknya, ada begaduh itu pakaian emas ke apa segala macam, itu milik pembeli. Nah ya nang zaman dulu nih, zaman dulu banglah orang nang takutan tamakan nang haram itu mereka menukar tanah. Pas menukar tanah, sekalinya hendak menggali-gali bola rumah, ada peti, di dalam peti itu ada emas berkilo-kilo. Kemudian jarak ampun tanah nih, nah ini jangan-jangan ampun orang nang dahulu nang bisi tanah nih. Nah ngalih minta relanya sudah di bawah sidin peti nang emas tadi. Ini ampun pian gajar, kenapa gerang ulun menggali-gali tanah, sekalinya ada di bawah tanahnya ini peti berisi emas batangan 20 kilo. Nang kayak apa nih ampun pian lah. Munnya pian sudah menukari tanahnya itu pun pian berarti jar. Lain ampun ulun aja, ulun kada pernah menggali emas, cuman mun pian adalah pemilik tanah itu berarti pian tuh ampunnya sudah. Nah ulun kedawani juga mun nginilan ampun, jangan ampun orang apa segala macam betitip jar. Nah itu orang bahari. Kalau orang wahini ya kalau lah dapat, nah sudah berdiaman aja sudah, kedosa dipadahakan lawan ampun tanah dahulu satu. Nang kedua pulang jangan sampai ketahuan pemerintah. Mun ketahuan pemerintah bisa dipajakinya atau diambilnya. Baik, zaman wahini hakun berdiam kayak itu aja bang ya, kalau lah zaman wahini bilanya sudah itu ditemukan di tanah kita, ampun kita sudah, ampun kita, bilanya ampun kita, pemerintah kada boleh bercampur ya, kalau kita pangerannya nang ampun tanah dahulu pun jangan sampai tahu ya sudah. Baik kita makan aja, mun pemerintah wah ini pajak aja dipajakinya ya, omset 5 juta aja dipajakinya wah ini ya kalau. Nah habis. Nah kemudian berikutnya di sini pulang pembicaraannya Jasidin. Mana yolah. Nah ini aja kita langsung meloncat ke al-qardu. Nah ini paslun al-qardu mandubun ilaihi. Qardu ini maksudnya Jasidin tamliku syai' ala ayaruddal muqtarid mislahu. Qardu ini bahasa kitanya menghutangi orang. Jadi kita memilikan sesuatu, memilikan milik kita julung ke orang lain, yang mana nanti orang lain ini wajib membulikakan nang semisal dari nang kita julung. Misalnya kita menjulungi orang ini duit 10 juta, maka orang nang kita julungi duit ini kita membulikakan ke kita berapa? 10 juta juga. Itu namanya al-qardu, menghutangi. Dan menghutangi ini lebih afdal daripada sedekah. Kita memberi orang 100.000 dengan menghutangi orang misalnya 100.000, atau misalnya menghutangi orang sejuta, kita memberi orang 100.000 dengan menghutangi orang sejuta, itu lebih afdal menghutangi orang sejuta daripada memberi 100.000. Kenapa? Karena biasanya orang yang hendak berhutang ini kepepet perlu benar. Sedangkan orang nang diberi 100.000 ini kadang bisa kada terlalu perlu. Mun sudah ini pada aku hendak berhutang berarti perlu benar tuh. Tapi orang nang hendak berhutang ini lihat dulu
apakah orangnya ini susah atau orangnya sugih. Mun orangnya sugih aja datang hendak berhutang pakai PCX, ya kalau lah jam tangan apa misalnya HP iPhone 15 hendak berhutang, berhutang pangjar 1 juta, hutangnya lah kan dosa dihutangi, jual PCX-nya aja tuh atau jual iPhone-nya aja, ya kalau lah bapak bahu mau hutangi orang nang masih ada bisi duit nang kayak ini. Nah itu jangan. Dan kita pun juga jangan dibiasakan bahwa berhutang, ya kalau jadi intinya hindari benar berhutang, dan pulang hindari benar menghutangi orang. Kenapa? Karena bisa menghutangi orang ini bisa berkelahian, karena akhirnya kita nang menagih ini nang alih. Nah cuma jasadin ini kalau zaman dulu al-qardu mandubun, menghutangi orang ini hukumnya sunat, lebih tinggi pahalanya tadi daripada sedekah. Nah caranya di sini biijabin wa qabul. Jadi cara menghutangan ini dengan ijab dan qabul. Jadi misalnya kayak ini, nah kaum aku hutangi ikam dengan hutang 20 juta. Kalau mana kawin misalnya lalu perlu duit ini 20 juta, hutangi 20 juta. Jadi ujar kaum ulun terima. Nah itu sudah, itu jadi akad dah. Nah jadi kena kaumnya itu nah pengarannya menjulung bayar ke kita tuh ya 20 juta juga, kada boleh lebih pada 20 juta kita menerima kena. Tapi ada kena di sini boleh lebih tapi mun kada disyaratkan. Nah wala yajuzu fihi syaratul ajal, dan kada boleh di dalam berhutang ini mensyaratkan tempo. Mensyaratkan tempo. Nalah undang menghutangi nyawa 20 juta dalam tempo 3 bulan. Nah itu kada boleh jasidin di sini. Nanda menghutangi nyawa 10 juta dalam waktu sebulan itu kada boleh. Nah di sini jasidin masalah napa, masalah kada boleh kadanya bertempo. Ini kalau dalam mazhab Syafi'i memang dilarang menghutangi orang itu bertempo. Jadi mun sudah mau hutangi 20 juta tadi kepada kaum, itu terserahnya aja kapan nak bayar. Misalnya 2 bulan kemudian pas dapat duit 20 juta, nah boleh bayar langsung. Atau 10 bulan kemudian ada duit, nah boleh bayar. Atau misalnya 2 tahun kemudian ada duit, boleh. Pokoknya jangan bertempo, ini dalam mazhab Syafi'i. Nah tapi jasidin masalah bertempo ini di sini ada nah. Fa'in syurita, apabila disyaratkan tempo jasidin, fa'in kana al-muqtaridu musiran wa kana al-muqtaridi hazzun fil ajal ka'an kana zamanu zamanan nahbin fasada aqdul qardi wa illa fasada syartu wasal aqdu. Nah ini jasidin apabilanya nih orang nang apa ngarannya, orang nang berhutang ini sugih aja. Nah orang nang mau hutang ini ada tujuan lain. Jadi di mazhab Syafi'i ini kayak inilah, orang nang dihutang ini kan hendak berhutang karena ini berduit aja. Nang menawaring ini hendak mau hutangi. Ini misalnya nih, ini si A nang dihutangi, ini si B nang mau hutangi. Si A ini duitnya banyak aja, si A nih duitnya banyak aja. Nah si B ini si B ini hendak mau hutangi si A 50 juta. Si A ini bisa duit ratusan juta, ini hendak mau hutangkan 50 juta ke sini. Nah jadi ujar si B, nah aku hendak mau hutangkan duitku lawan ikam nah 50 juta, tapi mun kawa 3 bulan kena ikam bayarlah lawan aku 50 juta. Nah ini nang kayak apa hukumnya? Ini jasidin apabilanya si B ini ada tujuan lain, inya mau hutangkan ke sini 50 juta misalnya gara-gara pada saat itu zaman perampokan. Lalu munnya misalnya duit di tangan dirampok orang kan hilang, ya kalau lah hilang. Tapi mun duit 50 juta ini dijulung ke sini. Nah lalu jadinya kena 3 bulan kok ambil. Ini apa nih? Inya anak mengamankan duit aja ke sini nitip duit. Ini ngarannya nitip duit, bukan mau hutangi. Nah, lain kalau zaman sekarang. Kalau zaman sekarang kan mensyaratkan ada tempo ini supaya ya kalau lah orang-orang tuh apa ngarannya bahasa kitanya tuh lah memperhatikan bujur lawan duitnya. Nah, nang zaman sekarang orang berhutangan di wadah kita sini tuh 4 mazhab lain.
mazhab lain, bukan mazhab Syafi'i lah. Nah, wala syaratun jarra manfaatan karadil ajwad aw ala an tabi'ani abdaka bikaza fa innahu riba. Dan juga jasidin di dalam hukum akad berhutang ini itu kada boleh ada mensyaratkan mengambil manfaat dari hutang. Misalnya aku hakone mau hutangi ikam nah amas, tapi amasku nih amas nang sudah rapai. Aku ada bisi galang amas tuh di rumah dibuat dalam plastik klip tuh nah ya kalau lah. Nah, ukurannya berapa gram? Ukurannya 20 gram 99. Nah, ini nah lah amas nih ikam jual kena gasan ikam bermodal. Kena bilanya ikam sudah kawa bayar, tolong bayarnya pakai amas nang bagus kena tukarakan di toko untung situ ya kalau lah amas nang bagus tukarakan. Nah, ini mensyaratkan kayak itu ya walaupun bebulikannya sama aja 20 gram tetap itu jasidin riba. Kenapa? Karena ada persyaratan membulikakan amas bayaran hutangnya itu dengan nang bagus. Orang jangan disyaratkan bilanya si nang berhutangnya anak membulikakan dengan bagus kada apa-apa bagus. Munnya disyaratkan kayak itu bisa jadi riba. Mun kada disyaratkan kada jadi riba. Atau jasidin aku hakun aku hakun menghutangi ikam, tapi misalnya ikam hakun lah menjual kendaraan ikam ni lawan aku lawan sebenarnya mengincar kendaraan poswan ni nah jadinya nih kan langka nih kendaraan poswan. Aku hendak bana poswan ikam ni maka masih bagus lagi, maka masih asli lagi kan original lagi, kilometernya aja hanya 4.000 ya kalau lah itu kan langka tuh barang langka. Mon poswan mangka itu bisa sampai 20 juta lebih atau 50 juta tuh kali orang aja kan. Nah, aku hakun mau hutangi ikam nah 100 juta. Tapi ikam hakun lah syaratnya nih menjual poswan ikam lawan aku 20 juta aja. Pasaran poswannya 50 juta. Nah, ngarannya perlu 100 juta. Ayo hak jalan ulun jual. Nah, ini riba juga karena mengambil manfaat dari hutangan. Sama juga misalnya riba nih. Aku hakune mau hutangi ikam tapi jaminannya PCX ikam tuh nah mbaknya sudah dijamin PCX pakainya itu riba juga karena mengambil manfaat dari hutangan. Padahal PCX itu kada boleh dipakai, itu hanya sekedar jaminan selama hutangnya belum dibayar. Bilanya kada kau bayar hanya dijual kan gitu. Nah, fa'in radda alaihil muqtaridu ajwada min ghairi syaratin jaza. Apabilanya orang nang berhutang ini membayari hutangnya kepada nang menghutangi, dibayarinya dengan nang lebih bagus. Nang menghutangi tadi kada mensyaratkan apa-apa aja nah ni ndak ada nabi si amas nang pecah nang hambur sudah kalung bakasnya nukar 20 gram bawanya ke toko amas jual payu misalnya sudah. Begitu si nang berhutang ini setelah beberapa bulan lalu membayari bila berhutang amas tuh wajib amas juga dibayar, jangan bayar duit lah. Bila bayar duit itu bisa riba. Jadi amas 20 gram ditukarakannya di pasar betuah julungnya. Nah, ini maka menjulung dengan apa kakalong juga tapi kakalong nang bagus. Nah, ini lebih abdal kayak itu boleh asal jangan ada persyaratan. Atau misalnya kayak ini untuk apa nih kaum dihutangi duit 20 juta hendak kawin nih, sudah kawin lawan siapa, lawan ibu dosen kan misalnya atau lawan siapa kan kemudian setelah itu ibu dosennya cinta mati lawan kaum berapa semalam biar tahu tanggungan sedin tuh 20 juta. Nah, bayari 22 juta aja. Nah, dibayari misalnya lawan nang mau hutangi 22 juta itu boleh lah. Boleh. Kenapa? Karena kita waktu mau hutang itu kadang-kadang mensyaratkan labihan bayar hutang. Nah, pakai aja 20 juta nih. Karena bilanya misalnya kau bayari hak 20 juta juga. Sudah sekalinya dibayari dengan 22 juta. Nah, ini abdal benar kalau membayari kayak itu. Ya nangkenan apa ampun duit nih kena bilangnya berhutang bapak aja lah pulang jaya kalau nah ini ketujuannya itu boleh kita boleh ya wajar.
Bila mau hutangnya sidin tuh 10 juta, sidin pasti bayar 11 juta. Nah, lalu napa orang ketujuh mau hutangnya, dasar bujur sidin bayar 11 juta. Cuman kada ada persyaratan misalnya labihan bayar, kada apa-apa, boleh. Boleh aja. Nah, wa yajuzu syaratur rahni wad dhaman, dan diperbolehkan dalam masalah hutang piutang ini ma ada akan barang jaminan atau ma ada akan orang nang menjamin. Ya jelas kalau zaman sekarang kalau pian mau hutangi orang itu di atas 1 juta, 10 juta, apa 20 juta itu mun gak ada barang jaminan pian mau hilang duit, mun gak ada barang jaminan mau hutangi orang 10 juta, kau kawan botong 10 juta, ayo sini dulu nah, napai kamu ada bisi tuh kendaraan Suprapit 3 juta maka mayung ini ada pulang misalnya kan tak kumpul apa Suprapit misalnya Supra kemudian Vario berataan ketiganya misalnya ini harganya 12 juta ambil, nah duitnya 10 juta mereka berutang, nah itu ada jaminan loh, ini ada akan jaminan, ada jangan apa keluarga kah tetap harus ada jaminan. Amunnya misalnya pian kada kawa jua misalnya bawa tampang jarang aku perlu nah gasan apa gasan DP kendaraan, gasan DP kendaraan ini aja bawa hutang kendaraan kayak anak bayar loan kita ya kalau lah nyoba baik ke pembiayaan aja tuh sudah ya kalau lah, atau ke bank aja sudah cari hutangan kada usah dibantu, ada aja sudah nukar kendaraan nang 2 jutaan nang penting jalan. Ya ulun aja seumur hidup kada pernah nukar benda nang hanyar, HP second berataan gitu nah. Kendaraan mobil second berataan kada suah ulun nukar nang hanyar. Kenapa? Karena ulun ni ya termasuk otak bisnis jopang gitu nah. Jadi bilanya asa dulak gitu nah. Pakai ini nih bisa setahun 2 tahun dulak ini apaan nih jual pulang. Ya kada rugi banyak gitu nah, bahkan bojong nang ini misalnya orang kada suah nukar hanyar ini aja jalannya jangan merugikan seorang ya kalau pakai lawas kan kada. Nah kemudian wajibu raddul misli, dan wajib si penghutang ini mengembalikan barang yang dihutanginya itu apabila barangnya misil maka diwajibkan dikembalikan dengan barang misil juga. Kalau barang misil ini seperti misalnya nominal duit 10 juta maka dikembalikan 10 juta juga. Kalau misalnya barangnya misalnya berhutang banih 15 belik maka dikembalikan banih 15 belik juga. Berhutang emas misalnya 20 gram maka dikembalikan 20 gram juga. Makanya misalnya ada orang yang hendak mau berhutang lawan kita berhutang emas bang nah 5 gram jar tahun 2020, nah kada sing bayaran makanya tetap wajib bayar 5 gram tahun 2025. 2020 tuh segramnya 700.000 aja, berarti berapa tuh 7 kali 5 3.500.000 saja kan hanya berhutang waktu itu. Kalau sekarang 5 gram ini berapa nih 2 juta misalnya, emas 10 juta jadinya. Nah wajib bayar emas juga. Amunnya misalnya inya tahun 2020 berhutang emas berapa berapa tadi itulah 5 gram harganya 3.500.000, masuk 2025 inya bayar ulun semalam tuh menjual emas pian 3.500.000 saja, jadi ulun bayar ulun pian 3.500.000 saja. Nah ini riba. Siapa yang tamakan riba? Nang berhutang. Kenapa? Karena inya ini memakan berapa tuh 6,5 juta tuh dimakannya ya kalau lah, karena inya bayar dengan duit, harus bayar dengan emas juga. Kecuali aja sidin orang nang mau hutang ini inya kada hendak dibayari dengan itu, misalnya kayak ini botang banih 15 belik botang baras misalnya 15 belik gesan pengantenan sudah lalu jar bos baras ulun nih hendak bayar utang nah banih 15 belik ya kadosa banih gin kadosa baras gin sidin duit aja berapa harga baras wah ini 15 belik misalnya 30 juta, ya sudah 30 juta bayar boleh. Atau misalnya tadi emas 5 gram berhutang, lalu misalnya jar ulun dahulu tuh ada hutang emas lawan pian kalau 5 gram nah kayak apa ulun bayar emas saja kah bayar duit? Jadi sidin bayar duit kenapa Pak? Misalnya berapa harga emas wah ini 5 gram
Mundau tahun 2020 tadi 700.000 aja 3.500.000. Nah, tetap dihargai dengan harga emas. Harga emas hari itu, mun harga emas hari itu 1.600.000 ya kali 5 bayar. Itu bisa asal kesepakatan kedua belah pihak. Tapi mun kada ada kesepakatannya nang dikembalikan ya barang nang waktu di bahu hutang. Nah, kemudian berikutnya wa in aqradahu summa laqiyahu bi baladin akhar fatalabahu lazima dafu in kana zahaban aw fiddatan wa nahwahuma. Nah, ini pulang kasusnya kayak ini. Apabila misalnya nih menghutangi orang 50 juta, menghutangi 50 juta, sudah 2 tahun 3 tahun kada dapat dicari rumahnya, orangnya pindah. Kemudian sekalinya pas ke Samarinda tak dapat di Samarinda. Jadi ujar ampun duit nih. Nah, bayarnya 50 juta lawan ndak. Ayo sini bayar. Mana duitnya? Nah, jadi boleh jasidin si nang menghutangi ini menagih dan wajib si nang ditagih ini membayar apabila bayarannya itu dalam bentuk emas atau perak atau duit. Kalau dibayar situ saya ini boleh. Tapi kalau misalnya ada hutangnya ini banih atau baras tadi 15 belik. Ini kan kalau bayar banih 15 belik itu perlu ongkos mengangkut ke Banjar sini dari Samarinda, maka apa wajiblah dibayar. Kada wajib dibayar kalau perlu ongkosnya itu biasanya dibebankan kepada nang berhutang. Jadi nang kayak apa ya boleh jasidin dipindah kepada kimahnya. Nah, kalau banih 15 belik tadi sekimahnya tuh sekitar apa ya, paling sekitar 30 juta. Nah, wajib dibayar, ditagih kimah banih. Nah, kemudian berikutnya kita masuk pembahasan tentang masalah hukum gadai menggadai kena. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Ada pertanyaan lah? Tiga menit lagi dah. Ada pertanyaan lah? Kalau ya ada nang betakon, ya. Apanya tadi? Oh, tapi sudah jatuh temponya lah. Nah, itu kalau orang yang tidak mau bayar hutang, itu tuh hutangnya berapa, kayak itu nah, harga mobil berapa. Itu dilihat juga. Kalau hutangnya 2 juta aja, harga mobil 60 juta, itu cari barang, boleh kita mengambil barang-barang miliknya itu nang seharga hutangannya itu boleh kita permalukan, boleh juga. Pokoknya kalau sampai kalau sampai jatuh tempo itu wajib bayar. Kalau kada bayar boleh kita mengambil hak kita. Itu kita bukan maling lah, bukan maling. Itu memang harus seperti itu. Bilanya kita kada mengambil hak kita, dibiarkan inya misalnya tahu hutang nang kayak itu pacangan sakit inya kena di akhirat. Kalau mobil harga hutangnya 20 juta, itu bisa diambil mobilnya, dijual nanti. Ya. Anu hutangnya berapa? Oh, itu ambil aja. Ya, ambil aja itu. Ambil aja. Bisa. Atau rumahnya kah? Itu. Sudah azan kah? Belum lah. Ada lagi lah. Kalau gak ada kita berdoa Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi ajmain.
اللهم اهدنا بهداك وابعثنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وأصاك حسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين.